Madu itu diminum kapan? Sebelum Anda makan. Karena kalau saya menganggap dia salah satu probiotik atau enzim. Jadi madu itu termasuk buah-buahan atau sayuran. Jadi sebelum Anda makan, makalah madu dan buah atau sayuran dulu. Seperti itu caranya. Berapa banyak? Setiap orang beda-beda. Cuman kalau malah mau ngikutin polanya sholat, saran saya setiap 5 waktu sholat. Kecuali memang ada penyakit tertentu yang Anda dibatasi minum madu. Jadi kalau normal, nggak ada penyakit seperti diabetes, bagusnya minum madu itu setiap waktu sholat. Caranya gimana? Air putih kan? Lalu Anda kasih 1 sendok teh aja madu. Kita doain aja, baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, atau Anda baca sholat-sholat, tiupin, minum madunya. Ya Allah, jika ada penyakit dalam tubuhku yang saat ini belum hilang-hilang, semoga dengan keberkahan madu dan air ini kau hilangkan gitu. Jadi madu itu akan menjadi tentaranya Allah lagi gitu.